Sentru Formasaun Merkadu de Traballu lansa relatóriu peskiza impaktu husi eskema traballu migrasaun temporáriu ba bem-estar no traballadór sira no sira-nia família Timor-Leste. Lansamentu relatóriu peskiza ne'e realiza iha Hotel Novo Turismo, tersa-feira, loron 24 fulan Setembru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, hatete, peskiza ida-ne'e kontinuasaun husi oitavu governu nian ne'ebé halo iha tinan tolu ba kotuk, servisu hamutuk ho parte Vindar University, SEFOPE, Estatístika no UNDP. Iha objetivu husi peskiza ba traballadór sira ne'ebé bá servisu iha Austrália, Koreia no Japaun, no wainhira sei fila mai Timor, saida mak sira sei halo. Portantu, programa reintegrasaun no traballadór sira ne'e importante tebes, tanba sira bá servisu iha nasaun tolu ne'e, balun bá ho abilidade ne'ebé menus liu. Maibé, wainhira sira fila fali mai, sira mai ho abilidade no kapasidade ne'ebé di'ak. Bom, lansamentu ba peskiza ida-ne'e, ne'e kontinuasaun husi oitavu governu nian. Lansamentu ida-ne'e iha tinan tolu ba kotuk, ne'ebé maka servisu hamutuk parte Vindar University, SEFOPE, Estatístika ho UNDP. Nia objetivu saida? Nia objetivu maka halo peskiza ida ba traballadór sira ne'ebé maka sai bá servisu iha Austrália, iha Koreia, iha Japaun. Se sira bá ona, wainhira sira fila mai, saida mak sira sei halo. Entaun, programa reintegrasaun traballadores ne'e importante tebetebes. Tanba ita hatene katak ita-nia traballadór sira ne'ebé maka sai husi Timor bá servisu iha nasaun tolu ne'ebé maka ohin ha'u hatete ona, balun ne'ebé maka bá ho abilidade ne'ebé maka menus. Sira kuandu fila ona mai, sira mai ho sira-nia abilidade ne'ebé maka aas, mai ho kapasidade, mai ho sira-nia kompeténsia, mai ho sira-nia skill ne'ebé maka di'ak. Depois sira mós mai ho sira-nia fundu ne'ebé maka iha. Sira iha orsamentu ne'ebé maka sufisiente ba durante sira bá servisu, sira fila, sira mós iha sira-nia fundus ne'ebé maka iha. Entaun saida mak sira fila mai, saida mak sira halo. Entaun sira lori fila fali osan ne'ebé maka mai, la'ós gasta de'it, maibé sira bele kria fila fali empregu ba sira-nia an. No ida mós sira bele sai mós hanesan ema empreendedorizmu, hanesan ema dehan bolu bahasa Indonesia karik dehan pengusaha kecil, ou sai mós hanesan ema empregadór sira. Sira bele halibur fila fali joven dezempregu sira ne'ebé maka presiza servisu. Sira halibur fila fali, hodi bele servisu hamutuk ho sira, ninia objetivu finál maka redús taxa dezempregu rai-laran. Sua Exelénsia ko'alia kona-ba reintegrasaun. Ita-boot sira hatene, governu seidauk apoiu ba traballadores. Ohin ha'u hatete tiha ona. Traballadores ne'ebé maka fila mai, sira mai ho sira-nia kapitál, sira mai ho sira-nia matenek, sira-nia kapasidade, sira-nia abilidade, sira-nia kompeténsia. Entaun sira mai, osan ne'ebé maka durante sira bá servisu iha li'ur, sira labele jere de'it ba lia, labele estoera de'it, bá gasta de'it, hotu tiha, depois bá servisu fali. Maibé sira tenke buka maneira oinsá osan ne'e bele rotativu, osan ne'e bele hanesan fó fila fali funan ba fila fali, halo negósiu ruma ne'ebé maka bele hetan fila fali rendimentu ida-ne'e. Exelénsia, elaborasaun relatóriu ne'e ba iha. Foti ne'e, foti de'it maka Austrália ne'e. Ne'e foti de'it maka Austrália ne'e. Ita-boot sira haree. Ha'u agora ha'u hatete ba ita-boot sira katak ha'u ohin, ha'u iha ha'u-nia introdusaun, ha'u hatete katak ha'u la esplika mais detalle kona-ba relatóriu ne'e. Tanba relatóriu ne'e sira halo hotu tiha ona. Ohin sira mai hamutuk fila fali ho SEFOPE, hodi halo publikasaun. Entaun orsida iha aprezentasaun ne'ebé maka orsida sira aprezentadór ne'e, orsida mak sira bele aprezenta iha ne'ebá. Entaun iha sira ne'ebé maka espesialista ba peskiza ne'e, sira orsida, ita-boot sira bele halo fila fali entrevista ho sira, bele hatene kona-ba detalle. Enkuantu Embaixadór Timor-Leste ba Austrália, Inês Maria de Almeida, hatete, peskiza ida-ne'e importante, atu rona traballadór sira, tanba traballadór balun mantein sistema, maibé balun mós sees husi sistema. Aleinde ne'e, Governu Timor-Leste ho Austrália, hamutuk ho SEFOPE, apoia tebes programa reintegrasaun ida-ne'e, saida mak tenke halo hodi ajuda timoroan sira. Importante, peskiza ida-ne'e sira halo, sira konsulta timoroan sira ne'ebé ke servisu iha Austrália, no mós sira ne'ebé ke fila mai iha ne'e. Entaun, ha'u-nia apelu mak ne'e, importante ita rona traballadores sira. Tanba ha'u, bainhira ha'u simu ha'u-nia knaar hanesan embaixadora, ha'u bá fatin barak. Ha'u hasoru malu ita-nia traballadores sira. Sira ne'ebé iha programa, ou sira ne'ebé mós halo sees husi programa. Entaun, ha'u haree katak sira abilidades, sira iha abilidades barak tebetebes, liuliu servisu iha setór agrikultura, sira hatene halo, por ezemplu, jere sira-nia oras, sira hatene halo irrigasaun, sira hatene halo fó kaben ba ai, hodi sai ai-fuan, mas maibé sira-nia pergunta mak ne'e, ha'u nu'udar reprezentante Timor-Leste nian iha Austrália, sira-nia pergunta mak ida-ne'e: bainhira ami fila fali bá ne'e, ami bele uza ami-nia abilidade ne'ebé ke ami hetan iha ne'e ka lae? Porque kuandu bainhira ami fila fali bá, la iha buat ida mai ami. Entaun, oinsá? Entaun, ha'u hanoin importante. Ida-ne'e mensajen ida-ne'e mak ohin ha'u fó hato'o ba ita hotu-hotu, ita tenke servisu hamutuk. Governu Timor-Leste, Governu Austrália, ohin Sekretáriu Estadu hatete dehan sira apoia tebetebes programa reintegrasaun, entaun ita tenke haree saida maka ita bele haree, halo para hodi ajuda ita-nia timoroan sira. Ha'u hanoin importante mak ida-ne'e. Bainhira ita rejista, ou timoroan sira mai rejista iha SEFOPE, ita tenke haree sira-nia abilidade kuandu bainhira sira rejista ne'e, iha database ne'e sira-nia abilidade atu halo saida. I depois ita tenke tuir sira-nia progresu bainhira sira bá Austrália ou Koreia. Bainhira sira-nia progresu ne'ebá, sira-nia abilidade aumenta, fila fali mai, ita bele haree. Se nia iha ne'ebá servisu nia aumenta ona nia abilidade, tanba nia hatene ona oinsá mak nia atu kuda ai-fuan, oinsá mak nia atu jere prosesu tomak iha bainhira ita kuda ai-oan ida atu sai ai-fuan. Entaun, nia iha ona abilidade di'ak ona, entaun karik ho ida-ne'e nia fila fali mai, ita bele tau nia iha setór ne'ebé ke nia bele mós kontribui ba ita-nia nasaun. Porque ita tenke, importante mak ne'e, ita labele haree hanesan traballadór sira bá liur, hatama de'it osan mai Timor-Leste. Sira bá liur, ne'e fatór ida, mai hatama osan mai Timor-Leste, mas fatór importante ida mak sira iha skills, sira bele abilidade sosiál. Sira aprende buat barak iha ne'ebá. I ha'u hetan ona barak ke sai supervizór, barak ke sai líder grupu nian, i ezemplu di'ak tebetebes. Ida-ne'e mak halo ita orgullu. Mas tanba ita-nia traballadores sira-ne'e maka hanesan motór, forsa ida ba ita-nia nasaun mós. Ida-ne'e ida importante. Mas importante liuliu mak ne'e rona. Rona saida mak sira ko'alia. Tanba dala barak ita la rona sira. Ne'e la di'ak. Embaixadora, daudaun ne'e, traballadór timoroan iha Austrália. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.